Эдэр суруйааччылары өйүүргэ туох итэҕэстэр бааллар дии саныыгын? Итэҕэстэр диэн буолбакка ситэтэ суох өрүтэ буолуо диэн сыаналыахха сөп. Онуттан бу билигин тон туох диэн осынан суруйааччыларга барытыгар даҕаны үлэ сыанабыла диэн өйдөбүл турар. Ол аата билигин суруйааччы кинигэтэ тахсыытыгар уонна ол кинигэтэ таҕыстаҕына кини ылар гонорарын боппуруоһа сүрдээх турар. Тоҕо диэтэххэ бу кинигэни сорох дьон уончалыы сыл суруйар, сорох киһи 200 сыл устата суруйар. Онтон бу сүрдээх өр кэмҥэ барар айар процесс буолар. Манна киһи сүрдээх элбэх сэниэтэ барар, бириэмэтин да сүтэрэр. Онуттан билиҥҥи капитализм кэмигэр олорор дьон быһыытынан ол айахпытын ииттэр туһугар иһин биир ол үлэбит сөптөөх сыанабыллаах буолуохтаах. Онуттан сэбиэскэй кэмҥэ нээҕи суруйааччылар гонорардарынан массыына ылар дьиэ атлаһар олохтонно билигин оннук буолбатах. Холобур, ыйдааҕы хамнаска 10 сыл суруйбут үлэн биир ыйдааҕы хамнаска эрэ нэһиилэ тэҥнэһэрэ эмиэ баар суол. Онуттан бу боппуруос баһарыллара буоллар, оннуттан билигин социальнай хайысханан холобур бу приоритет туруоран холобур бу экология темата буоллун, Саха сиригэр промышленность сайдыыта буоллун, эбэтэр бу государственность история спыт сүүс сыла бэлиэтэнэрин көрсө государственность историятыгар сыһыаннаах буоллун, саха норуотугар улахан үтүөлээх, өҥөлөөх, албан ааттаах дьоммут да буоллун, кинилэр тустарынан айымньы үөскээһинигэр приоритет туруоран государство уонна ааптар өттүттэн дуогабардаһан дуогабардаах үлэлэр тэриллэллэрэ буоллар бу эдэр суруйааччыларга стимул үөскээн айарга-тутарга кыах арыллыа диэн сыаналыыбыт.